Kicuit kerbau. Burung tanah yang atraktif. Ramping dan berekor panjang, tubuh bawah kuning cerah dengan tenggorokan lebih pucat dan punggung zaitun keabuan, corak tubuh sangat beraneka ragam. Ekor hitam dengan bulu terluar putih, sering dinaik turunkan ketika berjalan di tanah. Burung remaja tidak memiliki warna kuning, namun memiliki corak kepala yang khas. Sering terlihat di dekat air. Perhatikan suara panggilannya yang bernada tinggi dan menusuk. Berbiak di tundra kutub dari Alaska hingga Rusia. Ditemukan di habitat berumput dan sekitar perairan saat bermigrasi di Asia Tenggara.